warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah tentang Rasulullah SAW menganjurkan untuk mengangkat pemimpin dari kalangan orang yang tua. Kisah tentang wasiat Qis bin Asim kepada anaknya dikeluarkan oleh Al-Bukhari dalam Al-Adab dari Hakim bin Qis bin Asim bahawa ayahnya telah berwasiat kepada anak-anaknya sewaktu ia hampir meninggal dunia. Takutlah kepada Allah, angkatlah pemimpin dari orang-orang tua di kalangan kamu, kerana sesungguhnya apabila suatu kaum mengangkat orang-orang tua di kalangan mereka sebagai pemimpin, maka mereka memilih pengganti mereka orang yang sesuai. Sebaliknya, apabila mereka memilih orang-orang yang masih muda sebagai pemimpin, maka ia akan mempertimbangkan suatu perkara dengan ringan. Jagalah hartamu dari cara kamu mendapatkannya, kerana harta itu akan menaikkan derajat orang yang mulia dan mencukupkannya dari orang-orang yang tamak. Jagalah kamu dari meminta-minta kepada orang-orang sebagaimana peminta sedekah, kerana itu adalah pekerjaan yang merupakan pilihan terakhir dari seseorang. Sekiranya aku mati, janganlah kamu semua meratapinya, kerana itu tidak dilakukan terhadap kewafatan Rasulullah SAW. Apabila aku mati, hendaknya kafankan aku di tempat di mana Abu Bakar bin Wa'il tidak akan diberitahu mengenainya, kerana sesungguhnya aku telah berperang dengannya pada zaman jahiliyah. Dikeluarkan oleh juga oleh Ahmad seperti ini sebagaimana dalam Al-Hisbah, juga oleh Ibnu Sa'ad seperti ini. Dilanjutkan kisah tentang perintah Ali radhiyallahu anhu kepada orang-orang pada hari perang Jamal. Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari Yahya bin Sa'id dari pamannya, katanya, ketika kedua belah pihak yang berperang sudah berhadapan pada hari perang Jamal, Ali radhiyallahu anhu menyusun barisan dan ia berteriak kepada orang-orang banyak, janganlah seorang pun memanah dengan anak panahnya, tidak juga dengan melemparkan tombaknya, dan jangan memancung dengan pedangnya, dan jangan memulai perang ke atas suatu kaum, dan hendaknya berbicara dengan mereka dengan perkataan yang lemah lembut. Perawi berkata, agaknya ia telah berkata seperti ini, kerana sesungguhnya tempat ini adalah tempat apabila seseorang tergelincir, maka ia akan tergelincir pada hari kiamat. Mereka pun terus berdiri hingga matahari tegak di atas kepala, hingga mereka berteriak, wahai penyerang Utsman. Maka Ali radhiyallahu anhu pun berteriak memanggil Muhammad bin Al-Hanafiyah, dan ia adalah pemimpin tentara kami dan pemegang panji kami. Ali radhiyallahu anhu bertanya kepada Muhammad bin Al-Hanafiyah, apakah yang dikatakan oleh orang-orang? Muhammad bin Hanafiyah datang ke arah kami seraya berkata, ya Amirul Mukminin. Mereka berkata, wahai penyerang Utsman. Kemudian Ali radhiyallahu anhu mengangkat kedua tangannya sambil berdoa, ya Allah, balikkanlah muka penyerang Utsman ke tanah pada hari ini. Dalam riwayat Al-Baihaqi juga dari Muhammad bin Umar bin Ali bin Abu Talib bahawa Ali radhiyallahu anhu tidak memulai memerangi tentara-tentara Jamal itu hingga ia menyeru mereka selama 3 hari. Hingga pada hari yang ketiga, Hasan, Husain dan Abdullah bin Ja'far masuk menemuinya dan berkata kepadanya, jumlah orang yang cedera dari kalangan kita semakin banyak. Ali pun berkata, wahai anak saudaraku, demi Allah, aku tidaklah jahil mengenai sesuatu pun berkenaan dengan mereka, melainkan aku tidak mengetahui apakah yang dikehendaki oleh mereka. Ali radhiyallahu anhu berkata, isikan air untukku. Maka air pun disediakan untuknya. Kemudian ia berwuduk lalu solat 2 rakaat. Setelah selesai ia mengangkat kedua tangannya dan berdoa kepada Rabbnya. Setelah itu ia berkata kepada kaum muslimin yang lain, jika kamu berhasil mengalahkan mereka, maka janganlah kamu memburu orang-orang yang melarikan diri. Janganlah membunuh orang-orang yang sudah cedera. Dan lihatlah,
apa yang dibawa oleh mereka dalam perang itu dan ambillah. Selain itu biarkanlah, kerana sesungguhnya itu adalah milik para ahli waris mereka. Al-Bayhawi berkata bahawa riwayat ini muqatik yang sahih, di mana Ali radhiyallahu anhu berkata, janganlah kamu mengambil apapun dan janganlah merampas apapun. Dalam riwayat Al-Baihaqi juga dari Ali bin Al-Husain katanya, aku masuk menemui Marwan bin Al-Hakam. Marwan berkata, aku tidak pernah melihat seorang pun yang lebih mulia dari ayahmu ketika mencapai kemenangan dalam suatu perang. Ketika kami mundur dari perang Jamal, penyeru berkata, jangan membunuh orang-orang yang mundur dan orang-orang yang cedera. Dilanjutkan tentang perkataan Ali tentang tentara-tentara Jamal. Dalam riwayat Al-Baihaqi juga dari Abdul Khair katanya, Ali ditanya mengenai tentara-tentara Jamal. Ia berkata, mereka adalah saudara-saudara kami yang telah berbuat zalim kepada kami. Oleh kerana itu kami pun memeranginya dan akhirnya mereka menyelesaikannya dengan mengadakan perundingan dan kami telah menerimanya. Dari Muhammad bin Umar bin Ali bin Abu Talib radhiyallahu anhu katanya, Ali radhiyallahu anhu berkata pada hari perang Jamal, kami menawarkan kepada mereka dengan bersaksi kalimah la ilaha illallah dan anak-anak akan menjadi pewaris bapa-bapanya. Dikeluarkan juga oleh Al-Baihaqi dari Abu Al-Bukhtari katanya, Ali radhiyallahu anhu ditanya, apakah tentara-tentara Jamal itu kaum musyrikin atau bukan? Maka Ali radhiyallahu anhu menjawab, sesungguhnya para musyrikin telah melarikan diri. Ia ditanya lagi, apakah mereka orang-orang munafik? Ali radhiyallahu anhu berkata, sesungguhnya orang-orang munafik tidak mengingat Allah kecuali hanya sedikit. Ali ditanya lagi, lalu siapakah mereka itu? Ali radhiyallahu anhu menjawab, saudara-saudara kita yang memberontak kepada kita. Dilanjutkan kisah tentang Ali radhiyallahu anhu mengelu-ngelukan Ibnu Talhah. Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari Abu Habibah, hamba sahaya kepunyaan Talhah radhiyallahu anhu katanya, aku masuk menemui Ali radhiyallahu anhu bersama-sama dengan Imran bin Talhah setelah selesai perang Jamal. Abu Habibah berkata bahawa Ali radhiyallahu anhu telah mengelu-elukan kedatangan Imran radhiyallahu anhu dan memberinya tempat duduk di sampingnya dan berkata, sesungguhnya aku mengharapkan agar Allah menjadikan aku dan bapakmu dari kalangan di mana Allah telah berfirman mengenainya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa naza'na ma fi sudurihim min khilli ikhwanan ala sururim mutaqabilin. Dan kami lenyapkan segala rasa dendam yang berada dalam hati mereka, sedangkan mereka merasa bersaudara duduk berhadapan-hadapan di atas dipan-dipan. Quran Surat Al-Hijr ayat 47. Ali radhiyallahu anhu pun bertanya, wahai anak saudaraku, bagaimana keadaan si fulanah? Bagaimanakah keadaan si fulanah? Hingga Ali menanyakan keadaan kakek moyang mereka. Ali radhiyallahu anhu lalu berkata, kami tidak merampas tanahmu dalam tahun-tahun ini, melainkan kami takut orang-orang akan mengambilnya. Wahai fulan, pergilah bersama-sama dengan Ibnu Karzah dan perintahkan ia memberikan biji-biji untuk tahun ini dan kembalilah ke tanahnya. Dua orang lelaki yang duduk paling ujung di antaranya adalah Al-Haris A'wur berkata, Allah Maha Adil untuk demikian itu. Kami memerangi mereka dan mereka akan menjadi saudara-saudara kami di dalam surga. Ali pun berkata kepada dua orang lelaki itu, bangunlah engkau dan pergilah ke bumi Allah yang paling jauh dan tinggallah di sana. Siapa lagi jika bukan aku dan Talhah? Wahai anak saudaraku, jika engkau mempunyai hajat, datanglah kepada kami. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad dari Abu Habibah serupa ini dari Rabi' bin Hiras dengan maknanya, dan di dalam hadisnya dinyatakan Ali radhiyallahu anhu pun berteriak hingga teriakannya itu menggegerkan rumah itu. Ia pun berkata, maka siapa lagi jika bukan kami yang menjadi orang-orang seperti itu. Dalam riwayat Ibnu Sa'ad juga dari Ibrahim katanya, Ibnu Jurmus
datang dan meminta izin untuk menemui Ali radhiyallahu anhu. Ali pun memberinya izin. Ia duduk jauh dari Ali radhiyallahu anhu. Ia pun berkata, bagaimana dengan orang-orang yang mendapat bencana dari perang itu? Ali radhiyallahu anhu memotong perkataan itu dengan kata-kata, masuklah tanah ke dalam mulutmu. Sesungguhnya aku berhadap bahawa aku dan Talha akan menjadi dari kalangan seperti yang telah difirmankan Allah Subhanahu wa taala, dan kami lenyapkan segala rasa dendam yang berada dalam hati mereka, sedangkan mereka merasa bersaudara duduk berhadap-hadapan di atas dipan-dipan. Quran Surat Al-Hijr ayat 47. Dilanjutkan kisah tentang penentangan Ammar terhadap orang yang mencaci Aisyah radhiyallahu anha dan perkataannya mengenai Aisyah radhiyallahu anha. Dikeluarkan oleh Ibnu As-Sakir dari Amru bin Ghalib, katanya, Ammar bin Yasir telah menegur seorang lelaki yang menghina Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Maka ia berkata kepada lelaki itu, diamlah kamu wahai orang-orang yang celaka dan dicaci, maka bersaksilah kamu bahawa ia adalah isteri Rasulullah SAW di dalam surga. Dikeluarkan oleh Ibnu Sa'ad serupa ini dan At-Tirmizi dalam hadisnya, pergilah kamu dalam keadaan hina. Apakah kamu ingin mencaci orang yang dikasihi oleh Rasulullah SAW? Dalam riwayat Ibnu As-Sakir dari Abu Ya'la dari Ammar radhiyallahu anhu, katanya, ibu kami Aisyah radhiyallahu anha telah menghabiskan hidupnya dengan aman, dan kami mengetahui bahawa ia adalah isteri Rasulullah SAW di dunia dan di akhirat. Akan tetapi Allah telah menguji kami dengannya. Dengan itu dia mengetahui bahawa kami menaatinya atau Aisyah. Dikeluarkan oleh Al-Baihaqi dari Abu Wa'il radhiyallahu anhu, katanya, ketika Ali radhiyallahu anhu mengutus Ammar bin Yasir dan Hasan bin Ali ke Kufah untuk membawa kaum muslimin siap-siap berperang, Ammar berkhutbah, sesungguhnya aku mengetahui bahawa ia adalah isteri Rasulullah SAW di dunia dan di akhirat. Akan tetapi Allah telah menguji kita dengannya, sehingga dia mengetahui apakah kita akan mengikutinya atau mengikuti Aisyah radhiyallahu anha. Kata Al-Baihaqi, ini telah diriwayatkan oleh Al-Bukhari dalam kitab sahihnya. Alhamdulillah, itulah kisah-kisah tentang Rasulullah SAW, kisah tentang perang Jamal, dan kisah tentang penentangan Ammar terhadap orang yang mencaci Aisyah radhiyallahu anha. Semoga apa yang kita dengar dapat kita mengamalkan dan menyampaikan kepada orang lain. Kita tutup dengan doa. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.